Уважаемые гости! Үтүө дьоро күнүнэн буолуохтун, ытык-мааны ыалдьыттарбыт! Сегодня в Мегино-Кангаласском улусе знаменательный день. Завершилось строительство многофункционального центра культуры имени Дмитрия Федоровича Фадулова в селе Майя. Этот центр культуры будет продолжать яркую и славную историю развития культуры и театрального искусства, которая берет свое начало с создания в селе Майя первого государственного передвижного колхозного театра в 1936 году. Наша история отражена в новой книге, которая увидела свет в честь открытия нового здания Центра культуры в селе Майя. 2016 сыл муус устар 15 күнүгэр Майа сэлиэнньэтин хаба ортотугар урукку социалистическай культура дьиэтэ Манчаары кинотеатр турбут сиригэр Дмитрий Федорович Ходулов аатынан элбэх хайысхалаах култуура киинин бастакы свайата түспүтэ. Бу тэрээһин норуот көҕүлээһинин быһыытынан ыытыллыбыта. Тутуу 2019 сыл кулун тутар биэс күнүгэр саҕаламмыта. Тутууну Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев тус дьаһалынан Үүнэр көлүөнэлэр фондаларын нөҥүө АЛРОСА үбүлээтэ. Сүрүн подрядчик олохтоох Мэҥэ тутуу производственный кооператив. Гордость за наших строителей переполняет наши сердца. Спасибо вам за ваш тяжелый труд, за ваше мастерство, за ваше старание. Дойдубут уйгутун түстүүр, туруу үлэһит дьоммутугар ис сүрэхтэн тахсар махтал тылларын аныыбыт. Киэн туттабын дойдубунан, киэн нэлэмэн Сахам сиринэн, күн көмүс ньээкэ уйабынан, төлкөм түспүт мэҥэбинэн. Киэн туттабын бэркэ астынан, кэмэ суох элбэх атаспынан, хахха буолуох дойдум дьонунан, халыҥ хаан аймах уруубунан. Үлэһит үтүөтэ дьоннордоох, сайдыыны салайсар ыччаттаах, удьуору утумнуур үгэстээх, үөрүүнү үксэтэр талааннаах. Мэҥэлэр тапталлаах улууспут, айхаллаах инники кирбиигэ күүспүтүн, кыахпытын түмэммит, аар-саарга аатыра туруоҕун. Сайдыы суоларыллар Мэҥэм сиригэр, сахам сайдам ыччата саҥа олоҕу тутуһар, дьоллоох олох туонатыгар үүнэбит, сайдабыт, дьоһун сайдыылаах олоҕу бигэтик түстүүбүт. Түстүүбүт! Мэҥэм сирэ, сахам сирэ буоларынан уруйдуубун, айхаллыыбын, киэн туттабын. Мэҥэлэр хайабыт үрдүгэр өрүүтүн сахабыт былааҕа тэлибирии туруоҕа. Аҕыс аргыардаах аан ийэ дойдуга албан аатырбыт, суон сураҕырбыт, Алгыстаах алаһабыт, сылаас уйабыт, Сахам сирэ. Сахам сирэ. Уйгу кытыллаах киэҥ кэтит Өлүөнэ, өлбөт мэҥэ уутун иҥэриммит, уруу хаан омуктар ууһаабыт тэлийбит Сахам сирэ. Сахам сирэ. Самныбат саргыҥ салалыҥныҥ, тохтубат дьолуҥ тосхойуохтун, аал уоккар алгыс буоллун, Аар баҕах сэргэҥ анньылыннын! Эйиэхэ айхал, уруй, туску! Слово имеет глава Республики Саха-Якутия Айсен Сергеевич Николаев. Ытыктабыллаах Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьоно-сэргэтэ, күндү доҕоттор! Бастатан туран, бука барыгытын бүгүҥҥү Мэҥэ иһэригэр үөрүүлээх күнүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Бүгүн Майаҕа бэртээхэй үчүгэй культура киинэ тутуллан үлэ киирэн эрэр. Аллараа Бэстээххэ чаас анараа өттүгэр Саха сирин тыатыгар суох спортивнай плавательнай бассейнаах комплекс арылынна. Бүгүн күн устата балтараа үстэн тахса хаҥа квартира дьоҥҥо бэриллэн, дьон хаарбах дьиэттэн хаҥа дьыл иннинэ хаҥа итии сылаас кыраһыабай дьиэҕэ көһөр. Бу барыта көрдөрөр Мэҥэ Хаҥалас улууһа сүрдээх түргэнник хайда турарын. Ол хайды бука барыбытын сүрдээҕин долгутар, Мин эмиэ долгуйан турабын. Ол иһин мэҥэлэри саха эрин олохтоохторун бу үтүөкэннээх күнүнэн дөссө төгүл эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Бу Мэҥэ Хаҥаласка Майа сэлиэнньэтигэр культура киинэ, хаҥа культура киинэ, хаҥалыы оһуллубут хаҥа философиялаах культура киинэ тутуллан бастакыннан киирэн эрэриттэн мин эмиэ сүрдээҕин долгуйабын уонна үөрэбин уонна бу хаамай сөп дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ, Мэҥэ Хаҥалас улууһун иһириттэн биһиги культурабыт сүүһүнэн талааннаах дьонноро улаатаннар, үөскээннэр, үлэлээннэр биһиги Мэҥэ Хаҥалас сиринэн буолбакка, Саха сирин барытын, Россияны, Сэбиэскэй Союһу аатырдыбыт дьоннор бу сир буоруттан үүнэн тахсыбыттара. 36 сылтан хаалаан манна норуот театра үлэлээн, Ол норуот театрыттан Дмитрий Федорович Ходуловтан хаалаан күн бүгүҥҥү дылы эмиэ биһиги саха омугу аатырдар дьоммут дьиҥнээх талааннарын арыйаннар үрдүк сыанаҕа тахсаннар үлэлии сылдьаллар. Мин 16 сылга кэлэ сырыттахпына манна Ил Дархан быыбарыгар кытта сылдьан кэлэ сырыттахпына бу Баһылай Павлович миэхэ сомоҕолоһуу халаматын туттарарыгар ити кыталык дьиэтигэр сырытынарбыта. Мин онто, конечно, онно сүрдээҕин кыратык дууһам хараастыбыта хайдах хайдах бу биһиги биир хаамыттан аатырар Мэҥэбис сирэ культуратын киинэ бурдук хаарбахчыйа туруоҕай диэн. Ол кэннэ Людмила Валерьевна эмиэ бу бэйэтэ кыра эрдэҕиттэн бу кыталыкка үҥкүүлээбит киһи буоларын быһыытынан эмиэ туруорсан Николай Прокопьевич туруорсан депутаттар эмиэ кэпсэтэннэр биһи быһаарыы ыламмыт бу үүнэр көлүөнэлэр фондалара АЛРОСА үбүнэн хаччытынан бэрт түргэнник эмиэ икки сылы кыайбат балтараа сылтан эрэ тахса кэм иһигэр бэртээхэй үчүгэй бурдук киинэ тутан таһаарда. Мин ол түгэнэ туһанаммын махтаныам этэ АЛРОСА компанияҕа үүнэр көлүөнэлэр фондаларыгар Мегинстрой тэрилтэҕэ бу кыдьыкты биһиги бурдук объектары дөссө даҕаны элбэхтик тутуохпут диэн онно мин эрэнэбин. Тоҕо диэтэххинэ 22 сыл чугаһаата, 22 сылга биһиги республикабыт биир үйэлээх юбилейа. Ол юбилейга биһиги Намҥа, Чөркөөххө, Харбалаахха эмиэ дөссө томатта хаалсыба культура кииннэрин тутуохтаахпыт. Уонна ол культура кииннэрэ улуу дьоннорбут Максим Кирович Аммосов, Платон Алексеевич Ойуунускай уонна Исидор Никифорович Барахов аатын үгүөхтэрэ. Ол гынан баран бастакыннан бу дыхаҥа тииптээх культура киинэ Майаҕа тутулунна. Бу туох баар культура үлэһиттэрин, соҕотох майа буолбакка мэҥэ хаала саха эрин культуратын үлэһиттэрин барыларын эҕэрдэлиибин. Мин бэҕэһээ анал этиибэр ити этэн турабын, биһиги республикабытыгар улахан проегы саҕалаатыбыт. Доруобуйалаах саха эрин олохтооҕо доруобай саха эрэ диэн. Доруобай киһи хайдах даҕаны культурата суох киһи доруобай буолар кыаҕа суох. Культураттан хаалар киһи доруобуйата. Ол иһин мин баҕарыам этэ бу культура киинигэр дөссө элбэх оҕо сырыттын, элбэх дьон сэргэ сырыттыннар уонна дөссө даҕаны Саха сирин, Россияны аан дойдуга бар театрдар дьоннор бу эстиэнэттэн тахса турдуннар. Кэлэн иһэр Хаҥа дьолунан икки истиҥ эҕэрдэ, бука барыгытыгар доруобуйаны, дьолу-соргуну! Сертификаты главы Республики Саха-Якутия на сумму 150 тысяч рублей вручаются муниципальному бюджетному учреждению культуры Дом народного творчества имени Дмитрия Федоровича Кадулова, а также заслуженному коллективу народного творчества Российской Федерации Народному ансамблю танца «Кыталык». Сертификаты вручаются заслуженному работнику культуры Российской Федерации и Республики Саха-Якутия Винокурову Василию Павловичу. Вручение наград Республики Саха-Якутия за заслуги в области культуры и искусства строительного комплекса, вклад в социально-экономическое развитие республики и многолетний добросовестный труд присвоить почетное звание «Заслуженный работник культуры Республики Саха-Якутия» Охлопковой Анне Иннокентьевне, режиссеру Народного мини-театра Кэджанкара детско-юношеского сценического центра «Каталык». Наградить грамотой главы Республики Саха-Якутия Стручкова Степана Степановича, электрика производственного кооператива «Мегина Строй». Наградить знаком отличия «Гражданская доблесть» Спиридонову Тамару Иннокентьевну, ветерана труда, отличника культуры СССР, заслуженного работника культуры Республики Саха-Якутия. Наградить грамотой правительства Республики Саха-Якутия Холмогорова Сергея Михайловича, генерального директора общества с ограниченной ответственностью производственная компания «Пластмастер». Глава Республики Саха-Якутия Айсен Сергеевич Николаев. Слово предоставляется главе муниципального района Мегино-Кангаласский Улус Николаю Прокопьевичу Старостину. Ытыктабыллаах Мэҥэ Хаҥалас улууһун олохтоохторо, убастабыллаах Айсен Сергеевич, күндү ыалдьыттар, бүгүн биһиэхэ олус историческай күн. Өр кэмҥэ биһи Мэҥэ Хаҥалас оройуонун дьоно-сэргэтэ бэйэбит бэйэбитигэр өрө оҥостон бу Бэйэбит оройуоммут социальнай киинигэр Майаҕа бу маннык курдук кэрэ, саҥа, сырдык культура кииннэниэхпит диэммит өрүүтүн наар кэпсэтэн, бэйэ-бэйэбитин кытта вопростарга туруорсан, правительствобытын кытта тэҥҥэ үлэлэһэн, уонна ити Айсен Сергеевич эппитин курдук кырдьык 18 сыллаахха манна бу үлэ саҕаланарыгар Айсен Сергеевич этиитинэн чуолкай точка туран, ол кэннэ биһиги бары көмөлөөн, ол курдук правительство өттүттэн ити инники көлүөнэ фондатын нөҥүө бу Алроса компания биһиэхэ үбүлүүр, көмөлөһөр фондатын нөҥүө бу үлэ саҕаламмыта. Тонон онно этэбин бу биһиги бэйэбит Мэҥэ тутуу диэн биир бар суох киэн туттар. Бу тэрилтэҕэ династиянан үлэлиир дьоннорбут сэргэбит үлэлииллэр. Маны халайааччылар доктора Николай Петрович Таһаалаан, Святослав Николаевич билигин уоллара Николай Святославович салайар. Онон этиэхпин баҕарабын, оттон бу бэйэбит ыччаттарбыт, бэтэрээннэрбит, аҕам табаарыстар бу объегы бүгүҥҥү күҥҥэ тутан киллэрдилэр. Оттон этиэххэ наада, республика тэтимнээхтик сайда турар. Ол иһигэр биһи тэҥҥэ олорсон иһиэхтээхпит диэн бэйэбит иннибитигэр сыалы-соругу туруорабыт. Ол түмүгэр оттон бу бүгүн биһиги бу уон сыллаах үлэбит түмүгэ биэс үчүгэй объектары дьоҥҥо-сэргэҕэ, норуоппутугар оҥорон киллэрбит биһи республика салалтатыгар өссө төгүл бары махтаныахайын. Республикабыт олус инникилээх, биһи Мэҥэ Хаҥалас оройуона инники сайдар орут өлүс орут олус күүстээх перспективалаах оройуон буолабыт. Онон салгыы биһиги бары биир санаалаахтык, биир сомоҕо буоламмыт, бэйэбит республикабыт, оройуоммут, нэһилиэкпит тэрбит сайдалларын тухары туһугар үлэлиэхэйин. Бэҕэһээ Сергей Сергеевич анал этиитин бары иһиттибит, Бары сүрүн хайысхаларга барыларыгар олус күүстээх сыалы-соругу биһиннибитигэр, биһи депутаттарбытыгар туруорда. Онон ол хайысхалары биһи олоххо киллэриигэ салгыы бары биир санаалаахтык үлэлиэхтээхпит диэн этибин. Өссө төгүл барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн, историческай күммүтүнэн эҕэрдэлиибин. Кэлэр Саҥа дьыл, ол эбэтэр үүнэр 2021 сыл биһиэхэ олус күүстээх былааннары оҥортун, биһи инники баар былааннарбытын олоххо киллэриигэ салгыы бииргэ сүбэлэһэн үлэлиэхэйин-хамсыаххайын диэн ыҥырабын. Дьоллоох буолун, саргылаах буолун! Сертификат на сумму 100 тысяч рублей вручается муниципальному бюджетному учреждению культуры Дом народного творчества имени Дмитрия Федоровича Ходулова муниципального образования село Майя. Сертификат вручается директору Винокурову Василию Павловичу. За заслуги в области строительного комплекса, вклад в социально-экономическое развитие и процветание родного вуза, многолетний добросовестный труд присвоить звание почетный гражданин Мегино-Кангаласского улуса Стручкову Алексею Александровичу, генеральному директору публичного акционерного общества «Якутск-Энерго». Занести в книгу почета Мэҥэ Аат Николаеву Людмилу Валерьевну, советника председателя правления акционерного коммерческого банка «Алмаз Эргенбанк» акционерного общества. Наградить грамотой главы муниципального района Мегино Кангаласский Улус Докторова Николая Святославовича, председателя производственного кооператива «Мегино Строй». Сатабылынан, дьаныарынан күннээҕи олоҕор туһанар, инникитин түстүүр. Сахарын сирэ киэҥ нэлэмэн сиригэр-уотугар тымныынан харыстаан, хаарынан хаххалаан харайан сытыарар сир баайын АЛРОСА хампаанньа астаан-таҥастаан, күннэтэ дьон олоҕо тупсарыгар туһулуур, сайдыыга үүнүүгэ сирдиир. Бу баайбыт биһиэхэ баараҕай тутуулар, суол-иис, дьиэ-уот буолан күннээҕи олохпутун өҥсөтөр. Саҥа дьиэ арыллыытын туоһунан күлүүс туттарыытын сиэригэр-тумугар ыҥырабыт Мэҥэ тутуу производственнай кооператив председателин Николай Святославович Докторовы уонна Дмитрий Федорович Ходулов аатынан норуот айымньытын дьиэтин директорын Российскай Федерация уонна Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитин, Душа России национальная премия уонна Ленинскэй комсомол лауреатын Василий Павлович Винокуровы. Саҥа дьиэҕэ үлэлээн-хамсаан, айын-тутун, Майабыт, улууспут, Сахабыт сирин ааттата турун! Улуу тутааччы биһиги убайбыт Ленин орденын Октябрьскай революция ордена кавалердара Николай Петрович Докторов куруук этэр этэ. Билигин мас мая диэн ааттыыллар гынан баран сотору таас мая буолуо диэн. Ол Кини саамай баҕатын чыпчаала бу бүгүн биһиэхэ Майаларга тосхойдо. Бу тутууну Николай Петрович сиэнэ Николай Святославович бу халайан, иилээн-саҕалаан бэйэбит уолаттарбыт ыыттылар. Ону кинилэргэ барха баһаам махтал буолуохтун. Бу тутуу Сергей Борогонскай Мэҥэлэр хайырдыгар диэн кынаттаах тыллары көтүппүт саха народнай поэта, отутус сыллардаах райисполком председателинэн үлэлии сылдьан социалистическай культура дьиэтин туттарбыт миэстэтигэр буолара бу сүрдээх символическай, бу көлүөнэлэри ситимниир улахан баараҕай тутуу буолар дии саныыбын. Икки сыллааҕыта Айсен Сергеевич выборнай кампаниятыгар ити бэйэтэ ахтан аһарбытын курдук, биһиги Мэҥэ Хаҥалас быыбардааччылара бука бары, бары сомоҕолоһуу саламата диэн биһиги салама баайаммыт Мэҥэ Хаҥалас быыбардааччылара бука бары киниэхэ туттарбыттара. Ол саламаҕа чараас дууһалаах Мэҥэ Хаҥалас дьоно-сэргэтэ бу Бу культура дьиэтэ үгүс баһыйар өттүлэрэ баайалларыгар, бу культура дьиэтэ баар буоларыгар баҕарбыт буолуохтаахтар. Онон дьонум-сэргэм аатыттан, Мэҥэ Хаҥалас дьонун-сэргэтин аатыттан ытыктабыллаах Айсен Сергеевич, эн быыбарнай хампаанньаҕа эппит тылгын толорон, норуот иннигэр бэйэн бигэ тылгын биэрбиккин толорбуккунан мин ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлээн туран дьонум-сэргэм аатыттан итиитик истинник махталбын тириэрдэрбин көҥүллээ. Дмитрий Федорович Ходулов аатынан култуура киинэ кэрэни кэрэһэлии, үтүөнү түстүү, талааннары сайыннара турар киин буоллун. Үлэбит үтүө түмүктээх буоллун, дьол соргу тосхойдун. Күндү ыалдьыттарбытыгар баҕарабыт саха алмааһыныы кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр-хамнаскытыгар ситиһиилэри, уйгулаах олоҕу, дьолу-соргуну, кэлэн иһэр саҥа 2021 сылынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит! Күндү доҕотторбут манан үөрүүлээх тэрээһиммит түмүктэнэр, болҕомтоҕут иһин баһыыбаларын аныгыс көрсүөххэ диэри. Мин анал этиибэр этэн турабын, бу биһиги республикабытыгар дьон барыта доруобай буолуохтаах, доруобай хахайрын олохтооҕо доруобай саха эрэ диэн программаны хаҕалаатыбыт. Мен санаабар доруобай киһи хайаан да культуралаах киһи буолуохтаах. Үрдүк культуралаах киһи доруобай буолар. Ол иһин мин олох эрэнэбин бу билигин мантан бу киинтэн кынаттанан Мэҥэ Хаҥаласка культура таһыма дөссө үрдүөҕэ. Мантан дөссө даҕаны улахан талааннар тахсаннар биһиги саха омугун, саха сирин аан дойдуга барытыгар ааттатыахтара диэн. Конечно, этот объект долгожданный для населения Мигдо-Кангаласского района и для республики в целом. В 2018 году, 2018 году по поручению Алексея Сергеевича Николаева было принято решение об его строительстве. И уже само строительство было начато в феврале 2019 года. И сегодня, наконец, такой долгожданный день открытия этого многофункционального культурно-досугового комплекса имени Дмитрия Федоровича Ходулова, где будет расположен и сам театр имени Дмитрия Федоровича Ходулова, танцевальный ансамбль «Каталык» и, конечно же, население села Майя и население Мегакангаласского района будут с удовольствием посещать этот центр. Строительство мы начали в марте прошлого года по проектно-сметной документации, которую предоставила нам администрация Улуса. Так? Проект разработан был институтом Якут Агропромпроект. Необходимо, кстати, сказать, что Агропромпроект возглавляет, в то время возглавлял уроженец Мегино-Кангаласского улуса Федор Ильич Шишигин, известный в республике архитектор. Техническим заказчиком строительства выступает сегодня дирекция по строительству фирма, который тоже возглавляет уроженец Мегино-Кангаласского улуса Сергей Евгеньевич Никитин. Вот получилось, вот мегинские ребята сами запроектировали, начали строить. И причем, значит, вот этот заказчик наш, он выбрал подрядную организацию местную, Мегинострой, тоже вот поэтому объект получается возведен силами местных ребят. Биһиэхэ үрдээх долгутуулаах күн бүгүн майаларга, онно бүтүн Мэҥэ Хаҥалас олохтоохторугар долгутуулаах уонна үөрүүлээх буолла дии. 2016 сыллаахха бу бар дьон хамсааһынынан тахсыбыт бачыымы бары өйөөннөр, биһиги пенсионердарбыт, үлэһиттэрбит бэйэлэрин хаччыларын кыттыһаннар бу акциянан түмүллүбүт хаччынан сваятын түһэрэн манна бу норуот хамсааһынын быһыытынан барбыт дьиэбит Ил Дархан бу 2018 сыллаахха кэлэн быһаарыныы ылынан хайаан даҕаны бу дьиэ баар буолуохтаах Мэҥэ Хаҥаласка Майаҕа диэн дьонугар-сэргэтигэр бэлэх ууммута наһаа үчүгэй уонна наһаа үөрүүлээх долгутуулаах. Онон мин Ил Дархаммытыгар уонна Алроса компанияҕа бу ис сүрэхпиттэн махтаныахпын баҕарабын Майа үлэһит дьонун аатыттан. Оннуттан бу бырайыакка үлэлэспит биһиги араас сылларга үлэлээбит салайааччыларбыт бааллар. Тохомойуох иһин бүгүн күҥҥэ хуо биһи Иван Петрович Птицыммыт, Александр Афанасьевич Романов, Виталий Тимофеевич Андрухов курдук улахан дьоннорбут бу дьиэ бар дьоҥҥо туһалыырыгар уонна тутулларыгар улахан кылааттарын киллэрбиттэрин мин күн бүгүн хайаан даҕаны кинилэр ааттарын ааттыахха наада диэммин хайыыбын, сыаналыыбын. Ытыктабыллаах Майабыт олохтоохторо, ыалдьыттарбыт харыстана сылдьан, төһөнөн биһи түргэнник бу ыарыыттан босхолонобут, оччонон түргэнник дьиэбит аанын тэлэччи аһан, биһиэхэ күннэри-түүннэри күүскэ үлэлиирин биһиги күүтэбит.